kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ Gambela kä Ethiopia. Ɛŋot kɛn kɔn rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱o̱rɛ jɛ deri subscribe kiɛ deri nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Cu min par wec ɔ bi subscribe kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi lɛr kula liŋ kɛ jɛ kɛ thok nɛn ti naath. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ riɛk ɛn ŋot rɛy wec kä Gambela ŋäc kɔn ɣöö cɛ tekɛ riɛk ti ŋuan ti tuɔɔk lo̱ŋ rɛy wec kä Gambela jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ruac in bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ cuɔ̱c in cuc naath kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela. Kɛnɛ diaal tëë ci gak kä Gambela cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mo̱o̱k kɛ dee wec. Kɛ ɛn tämɛ ca kot ca riet kä kur da̱ŋ dhieec kam Gambela kɛnɛ Larä kiɛ Kuäär Gäŋ kä kam Yitaŋ kɛnɛ Gambela tekɛ kur da̱ŋ diɔ̱k. Nɛmɛ ɛ kɛl mi cuc naath kä thilɛ yio̱w. Ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambela thilɛ kuak ti wa kɔk rɛɛk kɛ ɣöö ŋotdɛ piny tëëkɛ riɛk. Kɛn thɔr biɛl tin kua naath la naŋ rɛy wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ŋotdɛ la naŋ ni kɛ ɛ kumɛ Ethiopia. Ɛn wec ŋotdɛ thilɛ mal mi ci ni ben thi̱n kiɛ mi ci ni ben rɛydɛ ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɣöö ca naath cakɛ yath rɛɛk kɛ ŋɔamni ɛ bɛr. Thilɛ mal mi ci ni ben ɛn gua̱a̱th mi. Rɛy kɛmɛ kiɛ kɛmni tin thieek kɛ Gambela ŋotdɛ duŋ kuan ɛ riɛk. Thilɛ kuän mi ca ni kɛp ɛ kɛn, ci naath tekɛ päth da̱ŋ diɔ̱k ɛn tämɛ thilɛ kuän mi ca kɛp. Ca lat ni ɣöö Hara kɛnɛ UNHCR kiɛ World Food Program cikɛ gak kɛ dääk ɛn dee dääk ni kuän. Ca lat ɣöö gakdiɛn tuɔɔk kɛ kɔr kä mi ci kuak ti dee nöŋ refugees rɛy wec, kiɛ rɛy refugee kiɛ rɛy kɛm tin kɔn in te naath tekɛ thi̱n. Ca lat ɣöö tekɛ kuak ti jiɛɛn, ce̱tkɛ kuan kiɛ tin kɔn dee kɛp refugee. Ɛn ɛmɔ cɛ gak ci jɛ nööŋ kam Hara kɛnɛ UNHCR kiɛ World Food Program. World Food Program kɛ ni ti kɔn nööŋ kɛ kuän ɛn Hara kɛ ni ti kɔn ti nööŋ kɛ security kiɛ lät ti kɔ̱kiɛn nööŋ rɛy kɛmɛ. Nɛmɔ cɛ gak ci jɛ nööŋ cɛ kɛ mɛn ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ti naath ti kɛn kɛ päth ti cuɔp kɛ diɔ̱k ɛn tämɛ thilɛ kuän, mi jek kɛnɛ rɛy wi̱i̱ni tin kɔn ti kɛ thi̱n kä kɛmni. Nɛmɛ cɛ riɛk mi do̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ nööŋ rɛy wi̱i̱ni tin kɔn ti naath thi̱n ko thilɛ kuän, mi jekɛ ɛ kɛn ɛn tämɛ ti kɛn kɛ päth da̱ŋ diɔ̱k. Kua thiec kua jɛ lɛ thöp kɛn iti kɔn ti la UNHCR kiɛn iti kɔn la kɛm tin kɔn ti nhial ko dee kɛn kuän dee kɛn rialikä kɛ kui̱ nɛn kɔn cuc rɛy kɛmni. Ni ti kɔn ti rɛy kɛmni cuc kɛ lo̱ŋ thilɛ wal, ce̱tkɛ tin kɔn in dee ji̱k rɛy duël wal, thilɛ wäl, nɛmɛ ɛ kɛl, mi cuc naath. Ŋa̱c jɛ nuɔr rɛy wec kä Gambela ti rik ti ŋuan ti kɛ thi̱n ce̱tkɛ kui̱ ko̱o̱t tëë ci rɔ̱diɛn la̱t, ca refugee cakɛ ni kä ŋot ɛ kɛn UNHCR kiɛ UN, thilɛ mi ci kɛn ɛ lar thi̱n ɛn ɛmɔ. Kɛ rik ti kɛ rik ti cuc naath ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ rɛy kɛm tin kɔn ti naath ti kɛ thi̱n. Nɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ Gambela kɛ gua̱a̱th in bee bia lɛr kɔn bia kɛ lɛn liŋ tin kɔn tin bia liŋ, kɛ thok nɛn ti naath mi go̱r jɛ ji̱ ram kɛl mi dee kɛ liŋ kɛ gua̱a̱thdiɛn go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö di yɛn lɛr in kɔn nöŋ kɛ thok nɛn ti naath din kɛ cua liŋ a lɔr bia tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.